Hej, witajcie na kanale Gimby Nie Znają w kolejnym odcinku chyba jednej z waszych ulubionych serii. Ponownie na podstawie waszych opinii stworzyłem listę najlepszych piosenek naszego dzieciństwa. Jeżeli chcecie, aby wasza piosenka z młodości pojawiła się w kolejnym materiale, no to piszcie swoje propozycje w komentarzach. No i nie, cenzury tutaj nie ma, no chyba że YouTube zbanuje mi ten filmik, co już się zdarzało. Zatem bez zbędnego przedłużania zaczynamy od artysty, który był chyba najczęściej przez was przytaczany w komentarzach. Gigi D'Agostino to włoski DJ, którego kawałki leciały chyba na każdej zabawie i dyskotece te 20 lat temu. No i trzeba przyznać, że ciężko było wybrać jedną piosenkę z tak licznego grona jego charakterystycznych dzieł. Mimo wszystko wydaje mi się, że L'amour toujours jest najpopularniejszy. Kojarzycie? Lata 2000 w rapie nie mogłyby istnieć bez Mezo. Doskonale pamiętam, jak kolega przegrywał mi na płyty CD jego kawałki w formacie MP3, a potem okazywało się, że mój Discman MP3 nie czytał. No, te problemy tamtych czasów. Zapowiedzieli też remake'i starych Tony Hawk'ów, no a przecież to właśnie w tej serii gier, bodajże w czwartej części, można było posłuchać tego artysty. Mezo i Tab wraz z gościnnym występem Kasi Wilk i piosenka Ważne, która była użyta w spocie wyborczym Marka Borowskiego, kiedy kandydował kiedyś na prezydenta Polski. No, takie tam ciekawostki. No, to nie poprawi raczej sytuacji naszej demokracji. Nie wykorzystamy okazji, by jeszcze raz uwierzyć w słowo człowiek. Uwierzyć tak, aby to weszło w krwiobieg. Jeżeli chodzi o techno-covery klasycznych piosenek, to osobiście nigdy nie byłem ich fanem. Podobnie jest i w tym przypadku. Every Time We Touch w oryginale zaśpiewanym przez Maggie Reilly zostało zeurodensowane przez niemieckie trio Cascada w 2005 roku, no i dzięki temu miało szansę trafić do wielu klubów i dyskotek. Koniecznie napiszcie, czy wolicie oryginalną wersję, czy tę przeróbkę. Królowa już pojawiała się na naszym zestawieniu i byłem pewny, że kiedyś powróci. No i to kiedyś właśnie nadeszło. Szczerze to nie wiem, co dalej się z nią dzisiaj dzieje. Macie jakieś wieści i newsy odnośnie Dody? Nadal coś tworzy? No bo poza Majdanami, skandalami, żurkami, sururkami to niewiele pamiętam. Tak czy siak głos miała i nadal pewnie ma jak dzwon. Więc nie martw się. Kolejną piosenkę Big City Life również świetnie kojarzę. Musiała być na jakiejś składance z Bravo, które kupował mój brat. Nie wiedziałem tego, że Matafik z tym utworem zdobył bursztynowego słowika na festiwalu w Sopocie w 2006 roku. Dla przypomnienia, rok wcześniej na tym samym festiwalu występowała Mandaryna. Znacie Every Night? Niestety nie wygrała, a Big City Life już tak. Big City Life, my heart's up in a base. And right now, Babylon, they're on my case.
Przedostatni kawałek z tej listy był tak często coverowany i przerabiany, że można zastanawiać się, kto tak naprawdę jest jego oryginalnym wykonawcą. Ba, nawet Crazy Frog zajął się tym kawałkiem i go skoverował. Mnie jednak zawsze będzie kojarzyć się z jednym z ulubionych filmów dzieciństwa, czyli oczywiście Kosmicznym Meczem, gdzie również się pojawił. Wydany w 1989 roku utwór Pump Up the Jam grupy Technotronic. No i to wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie, jak Wam się podobało to dzisiejsze zestawienie, no i nie zapomnijcie napisać swoich propozycji w komentarzach. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału i o ocenie tego materiału. To wszystko na dziś, trzymajcie się i do zobaczenia!